Үтүө кэм буоллун, бар дьоммор. Дьэ эрэ доҕоттор, бу дьэ Тымырдаайыбын иин кэтэн, сахалыы таҥас кэтэн иһинньигитигэр олоробун. Дьэ, бэс ыйын үрбэки күнэ. Дьэ бу бу күн бары да билэргит буолуо, 80 сыл анараа өттүгэр фашистскай Германия диэн бу Сэбиэскэй Сойууска эриинэн хаба түспүтэ. Дьэ бу куһаҕан сурах тарҕаммыта бу күн мантан Саха сириттэн элбэх киһи баран сэрии хонуутугар охтубута, бааран да кэлбиттэрэ, уоннаттан сорохтор хата биһи дьолбутугар төннөн тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Онон дьэ бу сэрии сылларыгар төрөөбүт-үөскээбит дьоммутугар, бу биһиэхэ кыайыыны уһансыбыт бар дьоммутугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Һэп, уонна буллаҕына бэйэм буллаҕына ыһыах туһунан бу кэпсэтээрибин маннык олоробун таҥнан симэнэн диэбиккэ диэри манна буоллаҕына то бу бэс ыйын бу күннэригэр ыһыахтар буолааччылар уонна күн көсүүтэ буолааччы. Ону буоллаҕына оттон бу быйыл бэс ыйын үрбэтиттэн үрбэ биир күнүгэр онлайн радионан игин күн көсүүтэ буолбута онно аллара өрүскэ киирэммин оҕолорбун кытта күнү көрсүбүтүм. Ону буоллаҕына комментарийдар бааллар этэ. Ким даҕаны санаатын иһин бу уларытыахпын, алдьатыахпын баҕарбаппын, ол гынан баран маннык диэн диэбиттэр этэ. Бу эһиги эрдэ көрсүбүккүт, дьиҥэр бу күн көрсөр күн бэс ыйын хүрбэ биириттэн хүрбэ иккитигэр ол күн көрсүллэр диэбиттэр этэ. Эп, ону буоллаҕына, мин буолла бэйэм оттон саха төрүт итэҕэлин иин үөрэппит киһи буоларым быһыытынан, бу ханнык саха былыргы халындаара ханнык ыйын кэнниттэн ханнык ый кэлэрин, хас ыйдааҕын иин билэбин. Холобур, билигин оттон элбэх киһи хата билэр буолан эрэр. Аха былыргы халындаары 13 ыйдаах буолар. Холобура билигин бэс ыйа бэс ыйын кэнниттэн уруу ыйа диэн кэлэр. Оттон бу ыйдар тустарынан бэйэм эмиэ туспа ролик оҥорон таһаарыаҕым. Ол туһунан билигин кэпсээбэппин, мин билигин кэпсиирим ити ыһыах эппитим курдук. Ол курдук бу үөрэҕим тиийэн киһи буоларым быһыытынан билэбин. Бу хаамай кылгас түүммүт сүрбэ күнүттэн хүрбэ биир өй күнүттэн бу хүрбэ биир хүрбэттэн хүрбэ биир түүнүгэр саамай кылгас түүн буолар. Онтон саамай уһун күн хүрбэ биир күнүгэр буолар. Ол аата бээһэ бүгүн арыйда да кылгыыр уоннаттан кутуйах хаамыытынан кылгаан баран иһэр. Ити курдук бу саха былыргы халындаарыгар бэс ыйа диэн баар. Күммүт саамай бу муҥутаан турар күнэ биһиэхэ саамай чугаһыыр кэмнэрэ. Манна бу күн биһиэхэ айыыларбыт, өбүгэлэрбит түһэллэр. Бу күн ол иһин алгыс ылабыт, арчыланабыт, оннуттан ити ыһыах ыһабыт. Онон, доҕоттор, бу бэс ыйа диэн биэс күн буолар. 19, сүрбэ, үрбэ биир, үрбэ икки, үрбэ үс. Үрбэ төрдүскэ бу билиҥҥи халындаарынан бэс ыйын үрбэ төрдүһүгэр уруккунан биһиэхэ атын ый аҕаланар этэ. Уруу ыйа. Уруу ыйын бастакы күнэ буолар этэ. Онон ити туһунан кэпсиэм диэтим. Дьэ уонна бу биэс күннэргэ биһиэхэ ыһыахтар көҥүллэнэр күннэрэ. Бу күннэргэ ханнык баар күҥҥэ оҥоруоххун сөп, онуттан дьоннор бу үрбэ бииргэ оҥоро сатыыллар. Тоҕо диэтэргин 19 сүрбэ Онно хүрбэ биир саамай ортото буолар бу биэс күнтэн. Хүрбэ икки, хүрбэ үс ити инник арахсан ортото хүрбэ биир күн буолар. Ол иһин саамай чугаһыыр кэмнэрэ, саамай уһуур күммүт бу күн буолар. Ол иһин бу күн ыһыах оҥоро сатыыллар. Онтон саамай чугаһыыр күннэр ити биэс күн. Ити күн иһигэр оҥоруохха сөп, ити күн иһигэр күнү көрсүөххэ сөп. Онно туга улахан разницата суох. Һин биир бу эйиэхэ алгыс кэлэр, һин биир эйигин арчылыыр буоллахтарыттан инник арчылаан, алгыстаан үчүгэй киһи буолаҕын өбүгэлэрин түһэр кэмнэрэ. Ити курдук онно буоллаҕына дьэ туох диэн буолла бэйэм кылгастык оттон кэпсиир буоллахха ыһыахтар ыйын урук уруккаттан оттон биир да ыһыаҕы көтүтэ иликпин дьэ бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан бу сылдьаммын кэнники сылларга мин алгыһы чуолаан бу кэтээн көрөр буолбутум Итиннэ холобур урук ол кырдьык ити шоу марын видео таһаара сылдьыбытым сарсыарда пост эбиэккэ итиннэ буоллаҕына биир кырдьаҕастан ыйыталлар бу былыргы ыһыах билиҥҥи ыһыахтан туох атыннааҕый диэбитин кырдьаҕас наһаа үчүгэйдик этэр бэйэтэ 34 сылы быһа ыһыах тэрийээччитинэн үлэлээбит киһи буолар эбит. Кини этэр Урукку былыргы ыһыах итэҕэл ыһыаҕа диир. Бу билиҥҥи ыһыах диэн сайыны көрсөөһүн диир. Тыкадьык онно курдук билигин барыта шоу иһин диэн дьоннор элбэх киһи саҥарар барыта бириис, массыына, оһуохайга кэллэххэ оттон массыыналаһан диэбиккит уһун суһуохтаах буоллаха барыта өттүн инник дьэ шоуга кубулуйан хаалбыта кырдьык театрализованнай диир онно ол кырдьаҕас били билиҥҥи киһи кырдьык алгыһы чаастан ордук оҥоһуллар этиллэр. Ону билиҥҥи киһиттэн инник ыксыы сылдьар игин буолан этэ. Икки өр тулуйан көрбөттөр диир ол иһин театрализованнай оҥорбуттар артыыстар игин да барытын инник киһи хараҕар оҥорон көрдөрөллөр. Ону көрөбүт, оннук алгыс ылабыт. Эп инник көрөн мин урук-уруккаттан даҕаны ити күн көссүүтүн куоратынан да буоллун, бу Намҥа да буоллун, куруутун биир буолар. Онтон дьэ быйыл бу Нам Хатырыгар аллараа өрүскэ ытык сир баар. Бу буоллаҕына Нам Хатырыга диэн оттон орох билбэт дьоҥҥо этиэм. Максим Кирович Аммосов төрөөбүт улааппыт сирэ буолар. Төрөөн үөскээн улааппыт сирэ буолар. Итинтэн киниттэн аллараа эмиэ алааһайым баар. Онно толорбут сирэ диэн. Ол аттыгар дьэ биһиги инник күн көссүүтүн оҥордубут. Маны күн көссүүтүн барытын бу айылҕаттан айдарыылаах чараас эйгэни эйгэни кытта ситимнээх киһибит Кулан баар, Кулан хатырыкка күтүөт, онон дьэ кини иннэ аллара ити күн көссүүтүн оҥордо. Бэҕэһээ тиийэбит, киэһэ оннуттан туох диэн буолар, күн атаарыыта диэн бу эргэ күммүт бүттэ, уонна икки аҥарга күнү көрсөөһүн диэн буолар буолла. Итиннэ эмиэ күнү атаарааһыҥҥа эмиэ турукка киллэрэн арчылааһын буолбута. Онно туох баар сылы быһа мунньубут киргин-хаххын диэбиккэ диэри бу хара дьайдары, куһаҕан санааны иһин барытын хаһыытаан-ыһытаан таһаарыахтааххын. Оннук турукка киллэрэн оннук таһааттарбыта хаһатааммын ханна эрэ күөмэйим иһин түбүппүт курдук түбүппүт орох звуктарым ханна эрэ тахсаллар ол кэнниттэн өссө улахан да улахан оһуохай буолбута ону барытын били чиҥирдэн биэрэр чиҥэтэн биэрэр оһуохай диэн хаһан да иччэ өр оһуохайдаабатаҕым чаастан ордук оһуохай буолбута Ити курдук уоннуттан икки аҥарга туох баар сиэри-туому тутуһаммыт эмиэ сирбит иччилэрин аһатан айыыларбытын, өбүгэлэрбитин эмиэ күндүлээн бу улахан алгыһы ылан киирэн барбыппыт. Онно эмиэ турукка киллэрии буолбута. Уонна дьэ бу алгыс бүппүтүн кэннэ, күн сардаҥалара тахсыбыттарын кэннэ бэйэбитигэр иҥэриммиппит кэннэ дьэ бу алгыс түспүт кымыһын улахан чооронноох кымыһы дьэ эр дьоннор Тубары бэйэбит испиппит, онтон кэрэ аҥаардарбытын бэйэлэрэ илдьэ кэлбит биэ кымыстарын, ото барыта биэ кымыстара диэн буолаллар. Биэ кымыстарын эмиэ инник ол күн ардаҥата түһэригэр эмиэ алгыстаммыт кымыстары испиттэрэ, эр дьоннор бэйэбит туспа испиппит. Ити курдук уонна оттон бу бэйэм сыалым-соругум диэн иннэ алгыс ыла барбыт, арчылана барбыт киһи буоларым быһыытынан улаханнык видеоны иһин устубатаҕым. Толук устубатаҕым диэн батах кыралаан олох устубутум онтукайбын дьэ бу көрөөрүм билигин ыытыаҕым это таһаарыам маны кытары уонна бу видеолар бүтүүлэригэр кулан бэйэтэ санаатын оноотун эппитин эмиэ устубутум ону эмиэ истээрин чуолаан эр дьоннор истээрин эр дьоннорго онно болҕомтону эмиэ уурбута онон дьэ өрөйүҥ-чөрөйүҥ видеоны көрүҥ Үтүө кэм доҕоттоор, бу биир кэрэ айылҕалаах сиргэ кэлэн көрүн эрэ бу айылҕа. Манна кэлэн күн көссүүтэ буолуоҕа бүгүн. Манна дьэ талыллан эрэ кэлбит дьоннор сылдьабыт. Көрүн эрэ бу биир даҕаны оскуомата суох тутуллубут муоста. Ону буллаҕына Таатталар туппуттар үһү. Таатталар бааргыт да билэргит буолуо. Маннык олорор сирдээх маннык талах күрүөлээх көрүн эрэ бу острог ханна баарын намнар билэргит буолуо онтон билбэт дьоҥҥо Нам хатырыгар точная копия дииллэр Острог киэнэ Хотугулуу диэн хайыһар. Билин буолуо күммүтүн атаарабыт. Ыраастаныы, арчыланыы. Сахаҕа эргиир диэн өйдөбүл бар дии. Эргиир диэн. Эргийэ турар. Онтон ханнык тыл таххарый? Эргэрэр диэн дии. Эргэ. Эргэрэр онтон эргийэр. Туох барыта эргэрэр. Киһи сааһырдаҕына этэ-сиинэ эмиэ эргэрэр, кырдьар, эмэхсийэр, от-мас эмиэ сааһырдаҕына алдьанар-кээһэнэр, туох барыта оннук. Онтон эргийэ кэлэ турар. Дьэ да, күммүт көссүүтэ буолаары гынна. Иэримэ дьиэҕиттэн, алаһа дьиэҕиттэн Аргыый аҕай арыйаҥҥын, чугас дьоҥҥун арчылааҥҥын Эрчимнээх, Эдэр дьонно эрчимнээх, Этиһисини тэнитэн, Этиһисини тэнитэн, Саҥа күммүт үөрүүтүн, Саҥа күммүт үөрүүтүн, Оһоҕойду киирдим. Дьэ доҕоттор, үтүө кэм буоллун. Дьэ бу биһиги бүгүн күнү көрүстүбүт. Ону тубу көрөргүт билбиккит буолуо үксүбүт. Уоллааттан биһиги айылҕаны кытта ситимнээх, чараас эйгэни кытта ситимнээх киһибит Кулан диэн киһи элбэх киһини оттон көнө уолга туруора сылдьар. Онно киниттэн бэйэтиттэн аҕыйах тылы бу туох тэрээһинэ буоллай, ол туһунан кылгастык подписчиктарбар кэпсии түһүн да. Бу хатыр киригэр биһиги күн көрсүүтэ оҥордубут. Бу саха омукка наһаа суолталаах сир дии саныыбын. Ол аҥардас омуһа эрэ төрөөбүт төрөөбүтүнэн буолбатах. Бу бэйэтэ сирэ-дойдута, дьоно-сэргэтэ сахаҕа наһаа улахан суолталаах сир диэн мин өйдүүбүн. Ол иһин была урут наар мэҥэ оҥорор этим, бэйэм төрөөбүт дойдубар, Кистээххэ. Хас эмэ сылы быһа онно оҥорон баран билигин буоллаҕына ити ыарыы игин буолан Уонна бэйэм онтон манна хайылыыбын Нам хатырыгар. Наһаа Ол иһин Намнарга инди. Бэйэм намнарга күтүөппүн. Онно дьэ манна бу тэрийэн оҥорбуттан нам дьоно бөҕө кэлэн, куораттан дьон кэлэн, били өрүс туорааһын ыйын суох буолан дьон хамаҕата кэлэр буоллаа дьэ. Этэҥҥэ үчүгэйдик ааста. Сүрүнэ диэн буоллаҕына дьон туругун арыйыы диэн. Аҥардас бу ритуальнай обрядовай эрэ курдук буолбакка тас холоро биһи алгыстарбыт үксүгэр алгысчыт бэйэтин тугун оҥорор функциятын оҥорор онно онно баран хаалар дьону кыайан бэлэмнээбэт аныгы киһи бэлэмэ суох аныгы дьоҥҥо болҕомто ууруохха наада арыйыахха наада бэлэмниэххэ наада били сорох киһи үлэтиттэн иҥин сабыллан хаалан баран кыайан арыллыбат дьону үчүгэйдик арыйан бэйэтин кытта эн-мин дэһэн кэпсэтэн иҥиннэн Ол онно киһи болҕомто уурдаҕына үчүгэйдик таххар. Аны тэбэн бу от ыйын бастакы уонна төрдүс күннэригэр үөрэх ыытыахтаахпын. Уонна дьахталлар элбэхтэр, мин дьахталлары онно туох даҕаны боппуруос суох. Эр дьон аҕыйах. Мин эр дьон кэлиэхтэрин баҕарабын. Аны буоллаҕына интэриэһинэй баҕайы ити туох дьахтар холобура үөрэх буолума төлөбүрдээх буолар этэ. Ону аһатыллар, инниллэр дьон арендата эҥин харчытын биир төлөбүрдээх буолар. Аны буоллаҕына дьахтар онно олох улаханнык кыһаллыбат, төлөбүрүн төлөөн кэбиһэр. Эр киһи буоллаҕына төлөбүрдээх диэн буолла даҕаны хайдах эрэ тохтоон хаалар. Мин эмиэ дьиктиргиибин. Тоҕо бу саха дьоно биһиги хаччыбыт олох суох дуу эр дьоҥҥо эбэтэр буоллаҕына хайдах эрэ атыннык сыһыаннаһабыт дуу диэн. Итиннэ киһи иһин биир духовнай өттүгэр бу доруобуйа өттүгэр иһин биир тугу эрэ көрүөхтээх, тугу эрэ угуохтаах эрдэттэн буоллаҕа дии. Ыалдьан хаалан баран диэн буолбакка, холобура Кореяҕа барарга ол эпэрээссийэ оҥотторорго диэн мөлүйүөнүнэн хомуйа сатаабакка эрдэттэн киһи бэйэтин көрүнэ истэ сылдьар кэм кэмэ билин кэллэ. Ол иһин онно киһи хайдах эрэ гынан бу эр дьону хамсатан, эр дьону уһугуннаран хайдах эрэ туохтуур киһи диэммин бэйэм өйдөөхпүн, санаалаахпын. Ити курдук чэ, кылгастык олох. Хөп, дьэ бу наһаа үчүгэйдик оттон бары даҕаны иһиттигит, сөбүлэһэргит буолуо. Хайаан даҕаны биһиэхэ үөрэх наада. Бары үксүбүт да билэбит дии. Бу аҕа итэҕэлин үчүгэйдик билбэппит. Үксүн сиэри-туому эрэ билэбит диэн хайыбыт дии. Дьэ, онон дьэ махтал кэлэн бу дьоммутун сэргэбитин сэргэхситэн, алҕаан, арчылаан барбыккар. Ити курдук наһаа үчүгэйдик күммүтүн көрүстүбүт, алгыс ыллыбыт, арчыланныбыт, оһуохайдаатыбыт. Наһаа үчүгэй. Бу сайыммытын көрүстүбүт диэххэ сөп. Өбүгэлэрбитин, айыларбытын кытта ситимнэһэн бииргэ буолан. Оннуттан ити бу кулан эппитин курдук бас от ыйын бастыгыттан төрдүһүгэр диэри ити үөрэх ыытар, кини эмиэ ити сиргэ, ытык сиргэ иннэ айылҕа сытанара, балааканнан сытанара дьэ үөрэнэллэр, үөрэн үөрэх буолар. Оннуттан манна төлөпүөнүн иһин хаалларыаҕым. Интэриэһиргиир дьоннор дьэ бу Эр дьоннор диир дии. Эр дьоннор кытаатын, дьахталлар син биир бааллар диир. Онон эр дьон эмиэ хайаан даҕаны кытаатыахпытын наада, үөрэххэ сылдьыахпытын наада. Намнар оттон атын улуустан кэлэр буоллаххытына кэлиэххитин сөп буолла. Ханна эрэ Сочига барбыттааҕар манна кэлэн бэйэҥ айылҕаҕар билии ылаҕын уонна наһаа үчүгэйдик алгыс ылыаҥ буолла. Дьэ курдук, ыһыахтарынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, онуттан алгыс тылынан түмүктүүр буоллахха, биир бэйэҕит биэс буолан түһүлгэ аат кэҥээтин, түмсүү түллэр күүһүнэн кэлэр кэскил түстэннин.